Kardom All India 24/7 News ke lang rado ana tum phanta Kardom bajir eglo berta thandang nilisa milar si imrong pipi tang te pinia berta ler jibon pen langpon eglona Pini lang thoi the pi hiruk teron arong arara tum thor pakpen towar ka salama sai ke dengpo Pini ni phai trok arni lakhain kora trok dorbagoi MSC constituency ke parlo lang thoi the pi hiruk teron arong along rara tum thor pakpen towar ka salama sai ke dengpo Pirthe mone da tom ke cho mobe kijun mobe isu kiwon edatle isung chot kali lapen isung le chetong chot lapukali Kedam kewang jongsi mesena toar awi urutang te pirthe kisung thektan si thekpon long lapen kisung chetong binong lason si langthoi ke pi theruk terona rong radatum ke non puta ha 1995 pen stame mesen kedam kewang toar kabi penachok Kisung kacetong hetan kangjang lo. Kasi kitam tang bokajan LAC Assam Assembly Deputy Speaker MLA Dr. Momin sitame langthoi thepi thiruk terona ronga rataphan adimaklong an khomri damlo. Penke Arleng ke the kiding atum ta sitame pen nang an khomri damlo sita non puta thang nata kirap ta awe pinlang. Lasi tuning really hotlo EM Richard Tobiaphan nangrap vekha pusi hadagarat pen kachungri patukmon lapenan partame ning kachithenai karbiang longalong autonomous council kacharipon akehai CM Dr. Tiram Rong hangapans tane tuning rilok pramjin pen nangrap japhan lapen pini lapuson sila bangso kamalong ke klempon along kachirap kachitodun abang pulake akehai Hemson Rong hangke social workers ke klem abang pu Anjot setame alang nita tangkala pen ke chokejon kam anta nang kirabdun lasi ningarong parpik lopusi hadagarat pen tame kachuro pajokot lapen karbiang long autonomous council ke charipon abang bangphi tim karbiang long do anapans tame lang ito mahimpen kachinuri padukmo